L'aube spirituelle. Quand chez les débauchés l'aube blanche et vermeille entre en société de l'idéal rongeur, par l'opération d'un mystère vengeur, dans la brute assoupie un ange se réveille. Des cieux spirituels l'inaccessible azur, pour l'homme terrassé qui rêve encore et souffre, s'ouvre et s'enfonce avec l'attirance du gouffre. Ainsi, chère déesse, être lucide et pure, sur les débris fumeux des stupides orgies, ton souvenir plus cher, plus rose, plus charmant, à mes yeux agrandi voltige incessamment. Le soleil a noirci la flamme des bougies. Ainsi, toujours vainqueur, ton fantôme est pareil, âme resplendissante à l'immortel soleil. Harmonie du soir. Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir, le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige, le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui hait le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir, le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui hait le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi luit comme un ostensoir. Le flacon. Il est de forts parfums pour qui toute matière est poreuse, on dirait qu'il pénètre le verre. En ouvrant un coffret venu de l'Orient, dont la serrure grince et rechine en criant, ou dans une maison déserte quelque armoire, pleine de l'âcre odeur des temps, poudreuse et noire, parfois on trouve un vieux flacon qui se souvient, d'où jaillit toute vive une âme qui revient. Mille pensées dormaient, chrysalides funèbres, frémissant doucement dans les lourdes ténèbres, qui dégagent leur aile et prennent leur essor, teintées d'azur, glacées de rose lamées d'or. Voilà le souvenir enivrant qui voltige, dans l'air troublé, les yeux se ferment, le vertige saisit l'âme vaincue et la pousse à deux mains, vers un gouffre obscurci de miasmes humains. Il la terrasse au bord d'un gouffre séculaire, où Lazare, odorant, déchirant son suaire, se meut dans son réveil le cadavre spectral d'un vieil amour ranci, charmant et sépulcral. Ainsi, quand je serai perdu dans la mémoire des hommes, dans le coin d'une sinistre armoire, quand on m'aura jeté, vieux flacon désolé, décrépit, poudreux, sale, abject, visqueux, fêlé, je serai ton cercueil, aimable pestilence, le témoin de ta force et de ta virulence, cher poison préparé par les anges, liqueur, qui me ronge, ô la vie et la mort de mon cœur. Le poison. Le vin sait revêtir le plus sordide bouge d'un luxe miraculeux, et fait surgir plus d'un portique fabuleux dans l'or de sa vapeur rouge, comme un soleil couchant dans un ciel nébuleux. L'opium agrandit ce qui n'a pas de borne, allonge l'illimité, approfondit le temps, creuse la volupté, et de plaisirs noirs et mornes, remplit l'âme au-delà de sa capacité. Tout cela ne vaut pas le poison qui découle de tes yeux verts, lac où mon âme tremble et se voit à l'envers. Mes songes viennent en foule pour se désaltérer à ces gouffres amers. Tout cela ne vaut pas le terrible prodige de ta salive qui mord, qui plonge dans l'oubli mon âme sans remords, et, charriant le vertige, la roule défaillante aux rives de la mort. Ciel brouillé. On dirait ton regard d'une vapeur couvert. Ton œil mystérieux est-il bleu-gris ou vert? Alternativement tendre, rêveur, cruel, réfléchit l'indolence et la pâleur du ciel. Tu rappelles ces jours blancs, tièdes et voilés, qui font se fondre en pleurs les cœurs ensorcelés. Quand, agité d'un mal inconnu qui les tord, les nerfs trop éveillés graillent l'esprit qui dort. Tu ressembles parfois à ces beaux horizons qu'allument les soleils des brumeuses saisons. Comme tu resplendis, paysage mouillé, qu'enflamment les rayons tombant d'un ciel brouillé. Ô femmes dangereuses, ô séduisants climats, adorerai-je aussi ta neige et vos frimas, et saurais-je tirer de l'implacable hiver des plaisirs plus aigus que la glace et le fer?